To trouve vilin Farel sa, limem la. Ay la. Bon, sa rode. Pi dir mwa mo gagn Nathaniel. Dir mwa. Ale, korek, mo nom deza ladan. Bon, atann. Mo join, mo kontign fer zafer la, la. Non! Atann, mo bizin lapes boukou pwason la, mwa. Farel. Les li met seki li anvi. Ki ena gran zafer ladan, Farel? Farel. Antrenn twa, to isi, ta. Farel, to kapav fer enn demision, ta. Farel, reinvit mwa, ta. Ofer mwa. Non. To mo kouzin, ta, to pa mo kamarad lekol. Me t'es un couillon. Ouais, ouais. Kylo Ren. Non. Hein? Farel, t'es nul. E ouais, e vre mem. Nathaniel peut recevoir des cadeaux dans 2 jours. Ouais, fini, on a vu un film, regardez-le. Ils attendent 2 jours. Malheureusement, mem, hein? Ki Dark Vador to pe koze? Kylo Ren, ah? Non, Ezekiel pa online, Ezekiel offline. Mo pe time mo live mem la, mo zis met sa pou kapav get soz a mwa, gif enn zafer. Le zouyan pou nanye tonn vini.